Таханлерчу дийнахь наха кешнаш тӀе а хӀуттий, дӀаваьллина, масала, хӀоккхахь дика стаг ву олий, кашана тӀе а хӀуттий, доьху. Иза Делаца накъост лацар ду. Масала, Ӏовди каш тӀе а хӀуттий, зерате а боьлхий, я Хеди каш тӀе а хӀуттий, зерате а боьлхий, доьху цара. Ва Ӏовд, ва Хеда олий. Иза АллахӀца накъост лацар ду. Иза АллахӀца накъост лацар ду, АллахӀ Дала цкъа а гечдийр долуш къа дац иза. Цундела нийса АллахӀ Деле деха, я АллахӀ, я Рахьман алий. Кхечаьрга ма деха. КхидӀа берш ша берриге Дала кхоьллина бу. Дала бакъо елла яц вайна ша воцчуьнга, кхечуьнга деха. Аша дехчи царна шу хезаш дац боху Дала, уьш дӀабоьхкина бу. Шу хезчи я жоп а далла лур дацара цаьрга боху Дала. ХӀунда уьш белла дӀабоьхкина болу дела. Амма эхарт дийнахьа уьш ша шух дӀакъаьстар бу боху Дала. Эхарт дийнахь уьш ша вовшийн мостагӀой хир бу боху. ХӀунда? И кхечуьнга дехар, АллахӀ Деле воцуш, кхечуьнга дехар иза ширк ду. Цундела: «واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا». Цара шена гергахь кхинаш делой лоьцу цаьрга дехарца. Цо хӀун гойту аьлча, ахь хӀунда доьху АллахӀ Дела воцчунна кхечуьнга, иза Дела лацар ма дац, ас Дела ву аьлла ма ца доьху олу цара. ХӀокхунчухула Деле доьхуш ву со олу цара. Ткъа иза бух боцуш силсилат ю, аьлча иза иштта ширк ду. Делаца накъост вар ду.